Kardom, Bey Info and Knowledge YouTube channel along nanglitum kadokave aphan puthot phapon thulo. Pini labangso video along nanglitum aphan eson dawai arong aputhaksi nanglitum aphan thanponpo. Ilitum hemkom hemrai adung ta penang an dawai arong do, sitame ilitum kachininedet si ke-ong. Lasi pini labangso video along nanglitum aphan labangso dawai arong aputhaksi thanponpo. Lasi nanglitum labangso a-channel kecheng pen kejut an langpontha, lapen labangso channel subscribe ponpelang pulote subscribe pontha, lapen labangso video like, share lapen comment ta piduntha. To tangte langpon lonang labangso video. Nanglitum labangso arvo theklong ta theklong. Bang Assamese alam pen ke labangso arvo aphan posuti apat pusi kipu. Areng kelok alam pen ke Lamiaceae mint family pusi kipu. Labangso arvo monit atum apok athu kapajumji pen danglok penang an akeso aphan akampi. Neli ta laso arvo ke dawai lapen apok chepabiji aphan asai vangpo alam Sivasagar district along inut Ayurvedic doctor along pensi kachinidunlong. Apok kachepabiji aphan labangso arvo pakni pakthom bak toksi alang abang pijo alang pensi junver pulote chiklo ejon jonni angbong angthek theklongji. Labangso alang adap prang thangta choche ako epok angse si jun nangji. Labangso pakni pakthom pen akele cho pulote apok cho-arkumji lapen abang ardi akele kijumji angring do. Sitame isi aphai ateng jun pulote mesen angthek longji. Labangso arvo kecho pen asthma, so-arlo atum achiklo kedo ahut kasiksak, monit atum kamatha kesung, ning kachibiji ajakong kadure atum aphan ning kachibiji ajakong kapabat, mek kejang thekthe atum aphan mek pajang thek, joint pain mate asek akeso, aphu keso, epilepsy mate mirgi bemar mate menmen klipbup titi akeso aphan kapame lapen arta kalidet ahutsi achu kelok heihui along ta mesen angthek long. Lasi nanglitum ta labangso arong lapen arvo pangthek ra birti dun pame non, athe lake dawai. Pini a-video ke la-an avelo, puthot kaprek a-video pen nanglitum aphan chetong thupo. Nanglitum aphan puthot kachiningri kangtung abang ke labangso video nanglitum share pontha lapen labangso channel subscribe ponpelang pulote subscribe pontha, like, share lapen comment ta piduntha. Kardom.